Aloha nō kākou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, mai ka welelau lima loa o ka lā e ʻōlapalapa mai ana i Kumukahi a hiki aku i ka hālau o Limaloa i Mānā. Ia konohiki e huli hea ana iā Niʻihau, kahi e kuhikuhi mau ana i ka welona i ke aʻiaʻi, eia lā au ʻo Puakea. Eia au, ua hauʻoli. Aloha mai kākou, wau nō kēia ʻo Tuti. Eia lā. Aloha hou. ʻO ka Lāpule hou hoʻi kēia. ʻEā. ʻAe. Pehea? I Hawaiʻi ʻolua kēia hopena pule? I Hawaiʻi aku nei. I Hawaiʻi nō. A 40 minuke aku nei. ʻO ia. Ua pae iho nei koʻu mokulele. ʻAe. Ō, mahalo ke Akua. A, ʻo ia. Kou hoʻi ʻana mai. A ua pilikia ka ke kaua mokulele ma Hilo. ʻO ia. Hiki aku māua ma mua loa o ka hola me ka manaʻo ʻo ʻai wahi mea ʻai liʻiliʻi, waiho ma mua, ka ukana, pēlā aku. A noho paʻa, ʻaʻohe kanaka ma laila, ua mālie. Waiho ka ukana, na lākou lawelawe, hele inu kope, ʻai pai, a pēlā aku. A laila, ua pilikia kahi mokulele. No laila, ua hewa ka, ke kaʻina o nā mokulele e lele ana, a ua piha kuʻi kēlā hale ma loko o hoʻokahi hola. Piha kuʻi. ʻAʻohe noho e noho ai. Hola ʻehia kou mokulele? Ua, ua pono wau i ka mokulele hola 20 minuke hala ka hola ʻelima. ʻOki a hiki. ʻOi wale nō ka noho kaʻawale. A ma mua ua pono wau lele mai hapalua hola ʻelima kēia kakahiaka mahalo. ʻO ia paha ka mokulele i paʻa ai iā Kuʻualohanui me kaʻu wahine ʻo Kuʻulei. Kēia kakahiaka nui. Manaʻo au ka mokulele mua loa. ʻAʻohe oʻu hoihoi. Ua mea kāpae a ua loaʻa kahi noho ma ka mokulele hola ʻehā paha. ʻUmi minuke koe kani ka hola ʻehā. Wahi a Iā māua e noho ana, hea mau lākou me ka ʻōlelo, inā mamake kekahi e lele mua, aia kahi mau noho kaʻawale. ʻAʻole māua i hoʻolohe. Noho paʻa inu kope, ʻai pai, kamaʻilio. A laila, i ka pilikia ʻana o kēlā mokulele hoʻokahi, pau kēlā hea ʻana. Ua hala ʻē ko chance e ke hoa. Akā naʻe, ka lele ʻana o Pila, aia kona mokulele ma mua iho o koʻu. Ua hea hou lākou, ʻO, aia kahi noho, ua pau paha ka pilikia. No laila, ua hele wau me ka manaʻo, ʻOhoho, lele wau me kuʻu hoa, a hoʻopūʻiwa iā ia, komo wau i ka mokulele, ʻaʻole ʻo ia ma laila. ʻElua mokulele e lele ana i ka manawa hoʻokahi, ua piha kona, ua hea lākou no kēia mokulele ʻē aʻe, ua Pilikia nō, e. ʻO kēia ka pilikia wale nō. Koe kēia, maikaʻi, e, ʻo Hilo, maikaʻi ka hoʻokūkū, nani hoʻi. Koe kēia pilikia. Hoʻomanaʻo au. ʻO ke anilā o kēia hopena pule ua hemolele. I ka mālie. Koe naʻe inā noho paʻa ʻoe i Hilo, nele ʻoe i ka wai ʻole. No ka mea, ʻaʻole lawa ka ua ma Hilo. Kēia mau mahina iho nei, ua pā maikaʻi ka lā, ʻeā, a me ka makani pū. Yeah, ka nui o ka makahiki, inā pā mai ka lā, ʻaʻohe makani, pili ka kēlā ikiiki. Ikiiki, yeah. Ah, Hilo. Pehea ka pō nei, ua ikiiki nō? ʻAʻole. Wahi a kēlā kanaka ma ka nūhou, ma ke kīwī. Hoʻopunipuni ʻoe. Mai Hilo mai. He aha kāna ʻōlelo i ʻōlelo ai? Pōʻino, pōuliuli ka pō nei. ʻAʻole, ʻaʻole anei? Ua ʻōlelo haole ʻo ia? ʻŌlelo ʻŌlelo haole nō. Mai hilinaʻi. I laila wau, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi au e ʻōlelo ai iā ʻoe, ua nani. Akā wahi ona, ua nani hoʻi, ua maikaʻi ka lā ma mua, Pōʻahā, Pōʻalima, koe ka Pōʻaono, mea mai ʻo ia, he pōuli paha. Nehinei pū, ma ʻoneʻi nehinei ʻano mea pōuliuli e. ʻAe, ma ʻaneʻi. Kēlā mea, a mea, he aha kēlā uahi pele? Ma ʻaneʻi? Ma Oʻahu nei, nehinei. ʻO ia. Ma ke kaona nei. Inahea ʻoe i hoʻi mai ai? Ua hoʻi mai wau nehinei. Hola ʻehia? No ka mea, ua ʻike wau iā ʻoe i ke awakea. ʻAe, ʻae, ma kahi o ka hapalua hola ʻekolu, komo wau i Oʻahu nei iā koʻu kalaiwa ʻana hoʻi aku i uka i Nuʻuanu ʻo hiki ke ʻike ka mea, ka uahi pele. ʻAʻole ia he wahi kaʻa. Pēlā paha. Akā. He aha ka makani nehinei ma Oʻahu nei? ʻAʻohe. ʻAʻohe. ʻO ia ka piki, ʻeā, ʻeā, paʻa. Inā ua ʻano nani ma Hilo. Mai, mau ka ʻae, ua nani nō ma Hilo. ʻAe, ka makani, ua ʻolu. ʻAe. Eia naʻe, he kumu ko māua e hele ai i laila, ua hele nō i kēia ka hoʻokūkū. A, ʻo kaʻu puke kēia. Hiki ke ʻike ua kākau nui ʻia. Kēia ka poʻe lanakila wale nō. Ma ua ʻike ʻia ma ka kīwī, no laila ʻaʻohe mea e hoʻolaha ai. Koe naʻe, mamake wau e a. Hoʻomaikaʻi iā May Lobenstein. ʻAe. I ka lanakila ʻana o kāna kaikamahine, kāna moʻopuna, ʻeā, i kēlā kūlana o, he aha lā, Miki Aloha? Wahine Aloha. Wahine Aloha, ʻae. Miki Aloha o ka hula. Ua nani ka, ka hana a nā hālau he nui. ʻAe. Nani nō. Mapuana mā, ua nani nō, ʻeā. Aloha e Mapuana inā ua hoʻi mai a lawa ka manawa e hoʻolohe ai kēia, ʻeā. I laila nō. Nui nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. ʻAe. Ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe me ka poʻe? ʻAe. Ka nui o ka poʻe? ʻAe. Kaʻu poʻe hoa ʻae, ua ʻōlelo Hawaiʻi nō. Ua pūʻiwa kahi poʻe hoa oʻu me ka ʻōlelo ʻana mai, Ah, kēlā kēia makahiki, lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻO e. ʻEā. Pololei. ʻAe, hū ka ʻiʻini i loko o lākou e aʻo mai i kēia. Hey, maikaʻi, maikaʻi. ʻAe, nui ka poʻe. Mai nā moku like ʻole. ʻAe, ua hele mai, ʻae. ʻO Mama Kaleipua i laila nō, mai Niʻihau mai. Ko Kauaʻi i laila nō. ʻEā, ʻelua hālau mai Kauaʻi mai, ua maikaʻi. He nani. Ko Lānaʻi. Lānaʻi, Molokaʻi. ʻAe, ko Molokaʻi. ʻAʻohe hālau o ka ʻāina nui, e, kēia makahiki. O ka ʻāina ʻAʻohe, ʻae, ʻaʻohe. Ma kahi ʻano, aia nō, no ka mea, aia ʻo Paleka ma, kona kaikunāne, aia nō ma Kaleponi. A huki ʻia kekahi hapa o ka poʻe o ʻŌlapa mai Kaleponi mai. Kekahi, ʻae. A komo like a hui like. ʻŌlelo mau ʻia mai Waimānalo a Kalihi. No ka mea, ua kapu paha ʻo Kaleponi kēia makahiki, ʻaʻole wau ʻike. Yeah, no ka mea, hoʻolaha mau lākou no Kaleponi a Waimānalo. Kēia makahiki, ua hoʻolaha ʻo Paleka mā no Waimānalo a Kalihi. Pūʻiwa wau. Inā ʻo ia kona wahi paʻa, Moanalua, Kalihi, kēlā ʻaoʻao. Akā, ua nani. Mahalo wau ka hana maikaʻi a ka poʻe a pau i laila. He nani. ʻAe. ʻO ia ke ʻala o nā lei ia. Nui ka kahi mea i ʻike ʻia na Pila i ʻōlelo mai iaʻu i kēia mau makahiki iho nei, emi iho ka helu, ka helu o ka poʻe komo lei. ʻO ia. ʻAe, ʻano pūʻiwa. No ke aha? Kēlā mau makahiki aku nei. Ka poʻe o ke anaina. ʻAe. ʻEā, ma mua. ʻānō naʻe, nui nā kanaka kūʻai aku i nā lei ʻia. A ʻo ia, ma waho o ka hale. Inā ua hoka paha kekahi me ke kūʻai ʻole. No ka mea, ua pololei kāna i ʻike ai kēia makahiki, emi iho ka helu, ka hapahā paha o ke anaina ua komo i kahi lei. Nani nā lei, ʻo ia kahi mea, hiehie ka maka i ka nānā. ʻAe, ʻae. Ua mākaukau wau e hele a ua nui koʻu ʻiʻini e hele akā ua nui ka hana a pono e noho me nā keiki. Akā ua noʻonoʻo wau, hoʻomākaukau wau koʻu lole, koʻu Hawaiian Heritage, he aha hana au e komo ai me nā lei e pili i kēlā lole no ka nā lā nā pō pākahi. Hoʻonohonoho nō. Me ka manaʻo akā Eia naʻe, aia wau ma mua o ke kīwī, nānā wale me koʻu palule tī. ʻAʻole ʻoe komo i ka lei. Komo i ka pua kenikeni i koʻu pepeiao. Lawa paha kou nani. Nānā wale. Oh, mahalo ʻia. Kamaʻāina wau kekahi poʻe lele aku i Hilo. No kēia hopena pule, no ka mea, nui ka hoʻolauleʻa ma laila, akā ʻaʻole lākou hele i ka hoʻokūkū, he likiki paha kā lākou. Noho paha ma ka hōkele, pili koke i ka pahu hau, ʻeā, ma kahi uluna ma hope o ke poʻo, ʻeā. He maikaʻi kēlā. He man, he manaʻo hoihoi. Kēia ka makamua, ua haʻalele māua ʻo Pila ma mua o ka hopena. Pau ka hula hope loa o Nā Lei o Ka Holokū, ʻae, a ua hoʻi māua, hoʻi i ka hōkele e nānā ai i ka hopena i nā lanakila. A ʻano hilahila wau ma kahi ʻano no ka mea maʻa wau i ka hoʻomaikaʻi aku i kuʻu poʻe hoa ma ʻō ma ʻaneʻi. ʻAi au me kaʻu kope wela a ikaika, kuʻu mea ʻono a kākau iho i ka hopena. He nanea, he manaʻo maikaʻi kēia. ʻO wau, ua hoʻopaʻa wikiō wau i ka poni a hoʻi koke i ka hiamoe. Luhi loa kēia. Ma mua ka hola ʻeiwa ua hiamoe and waiho ka mea ka wikiō hoʻopaʻa. I kēia lā nānā wau. Oh, maikaʻi. ʻAno lohi akā maikaʻi. Ua lawa ka maha. Kamaʻilio māua ʻo Lika kēia kakahiaka ua aloha aku ʻo ia iā ʻoe. Oh, aloha nō. No Lānaʻi, ʻo ia kahi o nā kumu no Lānaʻi mai, a mea mai ʻo ia, pau kā lākou, ʻo, ʻo lākou ka makamua. Pau kā lākou hana, ua haʻalele, no ka mea ua loʻohia. Loʻohia maoli. A hele aku e ʻai, paʻa ke kaʻa i loko o kēlā huina kaʻa, ʻaʻole hiki ke puka aku no laila ua hele wāwae ma kahi i pili koke. A kali a ua puka aku kekahi hiki ke puka. A hoʻi ka ʻōkele, a kali, a i ka hopena ua pono nā kumu a pau hoʻi mai, ua hoʻi mai. A hoʻopaʻa kona hoa ma ke kīwī me ka manaʻo, kona hoʻi ʻana aku i Lānaʻi, hiki ke nānā ʻelua ʻekolu paha kēlā lā kēia lā, ʻeā ma waena o nā hana ʻē aʻe. Hoʻonenea, mahalo pono i ka hana maikaʻi. Hoʻohenehene ʻo ia iaʻu me ka ʻōlelo, ʻAʻole e ʻeha ana koʻu kua. ʻO ia ka hana ʻehu hoʻomanaʻo wau i kēlā makahiki hope a lākou i hoʻokūkū ai. Hoʻi, hele lākou, hula kā lākou hula, a laila hoʻi koke. ʻAʻole naʻe kēia hōʻea aku i ka mea, i ka wahi hoʻokūkū, and ua hoʻi mai lākou, oh, ua pau! ʻAʻole lākou noho i laila. Ua kamaʻilio ʻo Robert ke kaula me kekahi kumu ʻo Albert Garcia. Wahi āna, ma ʻae, kala mai. Wahi āna, ma hope o kona hula ʻana, haʻalele koke kona hālau no ka mea ʻaʻole, ʻaʻole, nui ka ʻaloʻahia, ʻaʻole hiki ke nānā i nā hālau ʻē aʻe a kaomi i kēlā ʻaloʻahia. Pono e haʻalele koke. Ua hopohopo paha ʻo ia o lelele mai nā kaikamahine ma luna o kāna poʻe ʻōlapa. Aia kahi kaikamahine e noho ana me mākou, kaʻu poʻe keiki hānau na, aia kahi hoa ona, 11 ona makahiki, ua lilo kona manaʻo. ʻAʻohe ona mea ʻē aʻe e kamaʻilio ai i kēlā pō holoʻokoʻa, koe ka hālau o Alma. Aka. Ka Chippendales o Oʻahu. ʻO ia hoʻi, ʻae. ʻO Kāneʻohe. Mahalo ʻaʻole ʻo ia haʻalele ma mua o kona hula ʻana. ʻO ia nō. Eia nō. Kala mai, disclaimer, disclaimer. ʻO nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ana i loko o kēia papahana, ʻaʻole no ke keʻena lekiō nei, no ka poʻe nona ka leo. Hoʻopunipuni ka leo. He papahana kā kākou kēia i pono paha e huli aku ai i laila nō e nānā ai. Ke luliluli nei nā poʻo nui ma hope o kākou me ka ʻōlelo, Oh, mai, mai, mai huli mai, mai huli mai, ua lawa kā ʻoukou. Leo hoʻohenehene wale nō. A inā ua lohe ʻoukou i ka pule aku nei, ua kono ʻia kahi poʻe haumāna kūlana kiʻekiʻe loa a nīele ʻia e pili ana i ko lākou kūlana, a pēlā nō kēia ahiahi, ua kono hou ʻia kahi poʻe o ke kulanui, no ka mea, ke hiki koke mai nei ka hopena o ke kau, a he mau. kaha kēia. He pono. A he wahi haʻawina hoʻi kēia, akā, ma waho aku o kēlā, he waiwai kou kēia ʻano kamaʻilio ʻana. A ua hū ka ʻiʻini i loko o Melelani kekahi, Melelani Peng. Ua kelepona mai ʻo ia me ka noi inā hiki ke kono ʻia kahi poʻe haumāna āna mai Kamehameha. No laila, ma hope mai o kēia, e kipa mai ana nā haumāna a Kamehameha. Hoihoi, ʻeā? ʻAe. Akā, ʻo wai ana ka mua e kipa mai i kēia ahiahi? ʻO ʻoe kai ʻike maka kēia i ka pule aku nei. Auē. E, aloha. Aloha. A hiki paha ke hoʻolauna mai haʻi mai kou inoa, a aia hoʻopiʻi ka ipuleo. Waiho. ʻEa. ʻO wau ka Paʻihi Ahilina, he haumāna i kau papa ma ka makahiki ʻehā ma ke kulanui ma Mānoa. A ʻo wai kou inoa ʻohana? A ʻo Morris. A ʻo ia? A he kala mai, ʻoi aʻe kou lōʻihi i koʻu. A komo mai nei ʻoe i ka papa makahiki ʻehā. ʻAe. A ua komo ʻoe i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma waho o ka makahiki mua, lua, kolu, a hā? I kēlā ʻano papa mele, unuhi palapala, he aha, kaʻao, moʻolelo, kēlā ʻano papa ma waho aku o ka papa maʻamau. ʻAe, ma ke kulanui ma Mānoa wale nō. Ma laila wale nō e loaʻa ai. ʻAe, ʻae. A he aha nā papa ʻē aʻe āu i komo ai? Um, ʻo ka makahiki ʻekahi, ke kumu ʻo Lopeka Kahakalau. A, ʻo ia. Ahonui Kahakalau. Ke ahonui kēia manawa, ʻo ia. ʻAe, ʻae. Me aʻu ʻo ia i Hilo. Ah. Aloha nō e ke ahonui inā ua hoʻi mai. ʻAe. Yeah. A makahiki ʻelua ʻo wai kau kumu? Um. Oʻahu nui. Oh, ua hoʻomau ma lalo ona. ʻAe. A laila, makahiki ʻekolu, ua. ʻO ʻIoliʻi. ʻIoliʻi Hoke. ʻAe. No kēlā makahiki holoʻokoʻa. ʻAe. A ʻo ia, a makahiki ʻehā? ʻO ʻoe. Eia lā au. A, He ʻo ia. kumu maikaʻi. ʻAe, mahalo. Loaʻa kāna, a. A, a pehea, ua komo ʻoe i nā papa ma waho o ʻAʻole. ka papa maʻamau, so ke kali nei paha? ʻAe. E pau ana kēia papa, ʻo kēia ka ke kau ʻelua, makahiki ʻehā. ʻAe. Aia a pau kēia, e komo paha i kahi papa hou aʻe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. I ka papa o ke kumu ʻo Rubelight Johnson. Oh, he aha kāna No ka papa? hana unuhi paha. Oh, ka unuhi paipala. ʻAe. Ka unuhi hoʻomana. ʻAe. A, ʻo ia. He aha lā? A, ʻo ia, ke hoʻohenehene nei lākou ala iā kāua nei, no ka mea, he, he mea pāʻani kā lākou. ʻAe. ʻAe. A me nā, Kēia ʻano. a me ka papa no, no nā kaʻao kahiko, no nā moʻolelo kahiko. A, ʻo ia. ʻAe. Aia kekahi papa no ke kaʻao a kekahi no ka moʻolelo. A ʻōlelo ʻia, he huaʻōlelo hou i haku ʻia no kēlā Moʻolelo i kupu maoli i nā makahiki i helu ʻia, ʻo ia hoʻi ʻo mōʻaukala. ʻO ia kahi huaʻōlelo hou. Mōʻaukala, me ka manaʻo moʻolelo o ke. Huikala ʻana. Mahalo. ʻAʻole wau ʻike. No ka mea, ua manaʻo ʻo ke au i hala, ʻo ke au i kala aku, ʻo ua. Nā moʻolelo i au kala aku, ʻo ia ke ʻano. Eia lā, ʻo kēia. ʻAno mīkololohua. ʻAe, ʻano mīkololohua kēlā haku ʻana. Eia lā. A, akā, i loko o ka papa, ua nīnau ʻia ʻoukou i kahi nīnau me ka manaʻo i hea ana ʻoukou a pehea ana e pili ai ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoukou pākahi. A he pane kāu i kēlā nīnau, he aha kāu i pane mai ai? A he aha kāu e noʻonoʻo nei? Ma hope o ka papa, e hana ana wau i ka hana hoʻonaʻauao, ka hana ʻimi puke ʻimi naʻauao, no, no ka loina, no ka nohona kahiko o ka poʻe Hawaiʻi. Mamake au e hoʻo, hoʻomaopopo i kēlā mau mea no ka wā kahiko. A ʻo ia, inā piʻi aʻe ke akamai me ka mākaukau me ka ʻōlelo, ʻoi aʻe ka nui o nā mea e hiki ai ke heluhelu a hoʻomaopopo, ʻAe, ʻae. I ka ke komo ʻana i ka makahiki ʻehā, maopopo iā ʻoukou, ʻaʻole unuhi ʻia nā mea a pau mai ke au i hala, ʻeā. Nui nā mea i koa i kākau ʻia, haʻi ʻia, hoʻopaʻa ʻia paha ma ka lipine, i unuhi ʻole ʻia. ʻAe. No laila, he. Kamaʻilio wale nō. A, ʻo ia. A, ʻo ia kekahi mea. ʻAe. Kēlā ʻike i haʻi waha ʻia, ʻaʻole i hoʻopaʻa ʻia a hiki mai kēia manawa. ʻAe. Akā, akā naʻe, he hoihoi. Oh, he hoihoi nō. ʻAe. ʻAe, nui ka waiwai ma laila. ʻAe. Pehea, ma ke kula, o ma waho paha o ke kula, hālāwai anei ʻoe me kahi poʻe mānaleo? A, ʻaʻole. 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 Akā, kipa No ka ʻoe. mea, he loio wau. ʻAe. ʻAʻohe au manawa. E kamaʻilio wale ai. ʻAe. ʻAe. Inā, kahi manawa, hālāwai ʻoe me kēlā mānaleo o ke kulanui ʻo Kaleilehua Lindsey? ʻAe. Ua kipa nō ʻoe iā ia, ʻeā? A, ʻo ia. I ka manawa hoʻokahi wale nō. ʻO ia hoʻi. ʻAe. A, he launa wale nō ko ʻolua. E pehea ke kipa ʻana iā ia? Ua lawa ma o kāu hana i loko o ka papa, ua lawa anei kou mākaukau e hoʻomaopopo i kāna ʻōlelo a. Ua lawa. Oh, maikaʻi. Ua lawa. He aha kā ʻolua i kamaʻilio ai? Um, e hoʻomākaukau ana wau i ka moʻolelo hoʻonaʻauao no, uh, no ka hale o Papa. A ua Ma, ma Hālawa. A, ʻo ia? A. A ua kōkua ʻo Kaleilehua Lindsey iā ʻoe ma kēlā? ʻAe. A. ʻAe. ʻO ia nō. Ua nīnau wau iā ia no kēia mau mea. A ua hoihoi paha iā ia? Hoihoi, ʻae. ʻAno nui a ākea kona hoihoi. ʻAe. ʻEā. Mea hoihoi iaʻu kēlā hiki ke hoʻomaopopo, kēlā hiki ou, ʻeā. e hoʻomaopopo i kāna ʻōlelo me ke kipa ʻole ʻana i kahi mānaleo ʻē aʻe. Ua hana paha ʻoe me nā lipine i loko o ka papa? ʻAe, ʻae. He kōkua paha kēlā i ka hoʻomākaukau ʻana i ka pepeiao? ʻAe. He kōkua nō hoʻi. ʻAe. A he aha hou aʻe kāu e hana ai um, e hoʻomākaukau a hoʻoikaika i kāu ʻōlelo Hawaiʻi? Um, ʻo ka kamaʻilio ʻana me kekahi haumāna ʻē aʻe. A ʻo ia, a launa mau ʻoe me nā haumāna a hoʻāʻo e ʻōlelo Hawaiʻi wale nō? ʻAe. Pehea, ʻano maʻalahi? ʻAno maʻalahi. Ka nui o ka manawa? ʻAno nui. Maikaʻi. A kahi mea, i ka makahiki ʻehā, loaʻa kahi poeko. A ʻano, ʻano kahe nō ka, ka ʻōlelo ʻana. Hoʻomanaʻo anei ʻoe i ka manawa i hoʻomaka ai kēlā, kēlā hiki, kēlā ikaika ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ma ka makahiki ʻelua ia, ma ka makahiki ʻekolu paha, inahea i hoʻomaka ai ʻoe? Makahiki ʻehā. ʻOe. Makahiki ʻekolu, ʻaʻole, ʻaʻole holo maikaʻi a. Hiki iaʻu ke heluhelu. ʻAʻole hiki iaʻu ke kamaʻilio. Hmm. Eia naʻe, mai ka maka mua o kāu komo ʻana i ka papa a mākou, ua ʻano, ua ʻano mākaukau i ke kamaʻilio ʻana. ʻAe. No ka mea, ʻaʻole wau i hoʻokuʻu iā ʻoe e ʻōlelo ʻole. ʻAʻole hiki ke pakele. ʻAe. ʻAe. Yeah. ʻO ia lā, ua hoihoi. No hea mai ʻoe, e ka pāʻī? Uh, ma Makiki. Ua hānau wau i Makiki. ʻO ia nō? ʻAe. Oh, ma mua o ke kūkulu ʻana i kēlā mau kū, pūʻoʻa hoʻi ma laila i kēlā mau hale papaʻi kiʻekiʻe. ʻO ia nō. ʻAe, i ka wā kahiko. Pehea ʻo Kaʻahumanu? Ma, ʻaʻole, ʻaʻole. No ka mea, ua noho ʻo ia ma laila kekahi, wahi a kuʻu lohe. Pēlā. No ka mea, kohu like ko kāua makahiki, ʻeā? ʻAe. So ua hoʻi mai ʻoe i ke kula ma hope loa o ka hele ʻana i ke kula loio a, a ʻo ia kanaka makua, he ʻohana paha, a laila hoʻi mai me ka hoihoi e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae. A kahi papa ma ke kula nui i aʻo mau ʻia kēia mau makahiki ʻekolu, ʻo ia ka unuhi palapala. He hana loio kēlā. Hana ʻoe i kēlā ʻano hana? ʻAe. ʻO ia ke ʻano o kāu hana loio me. ʻAe, ʻae. ʻO kaʻu hana, ka hana no ka kūʻai, kūʻai mai, kūʻai aku ʻāina. Ah, ʻo ia. Hoʻolimalima i ka hale papaʻi a pēlā aku. Um, Hiki iaʻu ke heluhelu i nā pāpala kahiko, e like me nā pāpala hoʻoilina, nā pāpala mai ka hale hoʻokolokolo a pēlā aku. Nā pāpale o ka wā o ka mahele, kēlā ʻano. ʻAe. Oh, hiki ke unuhi? Hiki iaʻu ke unuhi. Lawa paha, ma muli o kāu hana loio. ʻAe. ʻAe, ua maʻa ʻē ʻoe i kēlā ʻano ʻōlelo. Ke kani mai nei ʻo ia ala. Aia kahi paʻa ma ka laina. Oh, kala mai, kala mai. Hoa aloha. Ua aloha aku kākou iā ia. ʻAʻole i makemake e hoʻoluhi iā ʻolua. Oh, ʻaʻole luhi. E, aloha mai. Aloha. Oh, kala mai, ʻano nāwaliwali kou leo. ʻO wai kēia? ʻO Kaʻaumoana kēia. Kaʻaumoana? ʻAe. Oh, aloha, aloha nō. Aloha. A, kamaʻāina paha ʻoukou i loko o kēia keʻena me kēia leo? Oh, ʻae, kamaʻāina nā haumāna. E, mai hea mai ʻoe kelepona mai nei? Mai ka hale noho haumāna ʻo Laulima. Oh! Me Kanani Dubois. Oh, oh! Okay, kamaʻāina wau me kēia leo. Kēia manawa, ʻo ʻoe ka a, mea, pane kelepona ma, ma mua, eh? Ma mua loa. Oh, ma mua loa. Kala mai, kēia manawa, ʻaʻohe kelepona. Eo, kala mai? E kēia mau lā, paʻahana loa wau. Oh, ʻaʻole pilikia, ʻaʻohe kelepona e pane ai. Koe kēia. Ua kū ʻo ia i moho. I moho no ke aha? Kū ʻoe i moho no ke aha? He aha? He moho ʻoe kēia manawa, ʻeā? ʻAe, no ʻAe. ASUH. No ke kula. ʻAe, no, no, ʻae, no ASUH. No ke kūlana hea? Um, no ke kula nui. ʻAe, no ke kūlana hea? No ka. No ka. Hope Pelekikena. Hope Pelekikena. Āhea lākou e koho poloka ai? I koʻu manaʻo, ua hoʻomaka, akā, wahi a ASU e hoʻomaka ana. Ah, oh, huikau. Huikau paha no lākou. Aloha ʻino. ʻO wai hou aʻe ka poʻe moho o kēlā he aha lā, papa? He papa moho kā ʻoukou, ʻeā? ʻAe. ʻO wai hou aʻe nā moho? Um, ʻo Katrina Kapa Oliveira. ʻO ia nō ka pelekikena. A ʻo ia? ʻO wau, Hope Pelekikena. A, pono e ʻōlelo mai ʻo wai kou inoa hope e Kaʻaumoana? Abraham. Abraham, a ʻo ia? A me Philip Shane Pale, a he puʻukā. ʻO kēlā puʻukū. Puʻukū, ʻae. Puʻukū, ʻae. Puʻukū. Ua hoʻoponopono wau ma kāu pepa hoʻolaha me ka peni. Oh, mahalo. Ua manaʻo, ua manaʻo wau, puʻukā. ʻAʻole pilikia. Ua maopopo i ka nui. A ke kākau ʻōlelo, ʻo ia hoʻi ʻo Nicole Kinilau, Lehuanani Kinilau. He haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia, ʻaʻole anei? ʻAe. ʻOukou a pau. ʻAe. A ʻo kēia ka maka mua o ke kū ʻana o kahi poʻe haumāna ʻōlelo Hawaiʻi i papa moho, ʻeā? ʻAe. Maikaʻi, maikaʻi. ʻO wai kai hoʻonohonoho a hoʻolālā i kēia? ʻO ʻoukou, ua hui ʻoukou a hoʻomanaʻo a noʻonoʻo a. ʻAe, mākou. Maikaʻi. Mākou ʻehiku. Oh, a ʻo ia, no ka mea, na Kēhau Puʻu i hoʻolaha mai iaʻu, ʻAe, ʻae. me ka ʻōlelo, a e kū ana kēia papa moho no ka, ke, ka lā koho poloka. ʻAe, ʻae. E, maikaʻi, ua hoʻomaikaʻi iā ʻoukou, he manaʻo ikaika ia. No ka mea, ʻano pilikia mākou ma kēlā keʻena ʻōlelo Hawaiʻi, ke makemake nei ka poʻe poʻo e ʻoki mai ka helu o nā papa. ʻAe. E manaʻo au ʻoiai ulu ka, ka, a mōhala hoʻi ka lāʻau mai ʻokiʻoki i kona mau lālā, a mamake lākou ʻoki 22 mau hola o ka ʻōlelo Hawaiʻi. E i loko nō o ka ulu ʻana, ʻeā, no, ʻaʻole paʻa kēlā manaʻo, ke lohe nei lākou i kā mākou, a he aha kēlā ʻōlelo hoʻopaʻapaʻa? Manaʻo, ʻo ia wale nō, manaʻo, ʻeā, a, ʻo. ʻO kēia ka mea nui A ʻo ia, ʻo ia paha kāu kumu i kelepona mai ai? Aloha aku iā ʻoukou pēlā aku. ʻAe, akā ua noʻonoʻo wau iā ʻoe. Kala mai ke kani nei ka hapalua hola, a no laila, pono mākou e mahalo iā Grace Pacific Corporation nāna i kākoʻo a hoʻokani i ka hola. Hiki paha ke kamaʻilio ma ka ʻaoʻao? ʻAe, kali iki. Aloha e Hawaiʻi, ʻo nei ka hola ahiahi, hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. E hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 22 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, aloha kākou, eia hou kākou ma ka Leo Hawaiʻi. Ua lele nā hoa kelepona. Oh, ʻelua leo i lele aku. Kala mai, ʻo ia ke ʻano ma ʻaneʻi i kahi manawa. Ua hoʻāʻo a ua hoʻolele wau i ka lewa. Akā, he nū maikaʻi. A he nū maikaʻi, ua ʻike wau, ua hoʻolaha ʻia ma ka ma ka paia, ma Spalding. Kēia poʻe haumāna, ʻōpio lākou, ʻeleu lākou. Maikaʻi. He manaʻo maikaʻi. Kēlā wahi ʻaha ʻōlelo ma ke kulanui, he ikaika ko lākou, he mana ko lākou e hoʻolele, hoʻo, he aha lā, hoʻoholo i nā papahana o nā haumāna. No laila, he waiwai ko laila hoʻokomo i nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Kala mai e Kaʻaumoana ʻaʻole i kamaʻāina mua wau me kou leo akā kēia manawa maʻa nō. ʻAe, pane i ke kelepona. Aia ʻoe ma ka lēkiō ʻaʻole pilikia. Kala mai, eia lā ʻo Aunty Momi. Oh, yeah. Auē, a hiki ke hūnā ka leo. Oh, kala mai. Pehea, kēia manawa, hiki ke lohe? ʻAe, ʻo wai kēia? Kēia ʻo Tutu. Lohe maoli nō ʻoukou. Kala mai, aia kahi poloka i koʻu puʻu. Hauʻoli. ʻAe, kala mai. Hoʻomākeʻaka wale. Pehea ʻoe hauʻoli? Oh, ʻo ia mau nō, mahalo. ʻO ʻoe, pehea? ʻOleu nō ʻoukou, nui ko ʻoukou hauʻoli. Pehea, hele aku nei ʻoukou i ke mele mana? Hele aku lākou, ʻo lāua, ʻo lākou. ʻO ʻoe, ʻike wau iā ʻoe. Ua ʻike ʻoe iaʻu ma ke kīwī ma kēlā mea hoʻolaha no Alan James. Oh, mahalo. Ma Kaneʻohe nō ma koʻu ʻāina. ʻO ia. Oh, ʻo wai? Oh, aloha nō. ʻO wai kēia ʻohana i hala aku ai? ʻOhana na kaʻu mea ʻohana Niʻihau. Oh, ia. Oh, ʻoi, um, ʻaʻole paha ʻoukou maopopo kēlā ʻohana, kēia poʻe Niʻihau nui lākou, so. He ʻohana kēlā no Tūtū. He, he ʻohana kēlā no Tūtū kekahi, akā ua paʻa, paʻa ʻo ia ma Hilo, ʻaʻole hiki ke poke. ʻAʻole wau i lohe ai, i Hilo wau i lohe ai. ʻAe. Kāhea ʻia mai nei mākou, a hele aku nei, hele aku nei a hoʻokahi ʻohana keiki a kaʻu kaikamahine me aʻu a ʻelua ʻohana mai Molokaʻi, no ko mākou ʻaoʻao, ʻeā? A hele mai nei ka ʻohana mai Molokaʻi a mākou nō hoʻi i neʻi nei a. Aloha nō, aloha. Hoʻokahi lā wale nō hoʻi mai nei nō au. ʻAʻole wau mamake noho ʻekolu lā, ʻe. Pehea ʻo Kauaʻi? Maikaʻi. Pehea ka ʻike ʻana i kēlā ʻohana nui? Maikaʻi. ʻO ia. Hauʻoli paha ka maka. Wau, ʻaʻohe wau he ke ʻano noho a walaʻau nui loa. Hele nō i ke pau ke ʻano hoʻi. ʻAe, he pule lehua hoʻi. Maopopo iā mākou. Kolohe maluna. ʻAe. Ua mahalo kou hoʻolohe ʻana mai iā mākou kēia ahiahi. Oh, lohe aku nei wau iā ʻoukou, maikaʻi. Pehea kou manaʻo o kēia poʻe haumāna i kipa mai nei iā Ka Leo Hawaiʻi? E, laki ʻoukou, loaʻa kēia poʻe haumāna e kāhea iā ʻoukou. Oh, ʻeā, a ua kipa kino mai kekahi. ʻO ia? ʻAe, no laila, i laila hoʻi kahi waiwai. ʻOi aku ia kou hauʻoli. A ʻo ia, piha kēia keʻena. A maikaʻi. No laila, hoʻonenea ʻoe, ʻeā, i ka hoʻolohe iā lākou, a. Aloha ʻeā, hauʻoli ʻo Kiki. Aloha. A aloha ʻoukou. Aloha nō. A, bye. Bye. Kēlā auntie, helu ʻekahi, helu ʻekahi. Mahalo iā Auntie Momi Wong. ʻEā. E huki mai au kahi haumāna hou, oh, hoka ʻoe nei isi. ʻO wai ana? Hana, hana. ʻO ʻoe. He ua pau ka hopohopo, ʻeā? Eia wahi, eia ka wahi. Hopohopo wau. ʻAʻole wau i ʻōlelo iā ʻoukou, akā inā nānā ʻoe i kēlā wahi āna leo, inā piʻi ka ʻula, piʻi iki, ʻo ia kahi maikaʻi. Inā he ʻōmaʻomaʻo wale nō, hāmama, hāmūmū paha ka leo. Inā leo nui ʻoe e piʻi ana. Pēlā nō. Hoʻāʻo hauʻoli e mālama he mau pihi, he mea hoʻoholo pihi ʻo ia. Aloha. Aloha. ʻO wai kou inoa? ʻO au ʻo Keʻipulani Rosa. A, ʻo ia. A, aia ʻoe i ka papa a mākou, kākou hoʻi. Ia, hele mau ʻoe. ʻEā? ʻAe. Akā, ʻaʻole wau kāu kumu i kēia mau makahiki aku nei. ʻO wai kou poʻe kumu ʻē aʻe? A, ʻo Kawehi Like i ka papa ʻekahi. A, ʻo ia. A, ʻo Ekela Kaniʻaupiʻo no ka papa ʻelua. A, Noʻeau Warner a me ʻIoliʻi Hopkins no ka papa ʻekolu. A. Pau ka nui o mākou iā ʻoe. ʻEā, komo nō. ʻO au no ka papa ʻehā. A, ʻo ia. A, no hea mai ʻoe? No Oʻahu nei? ʻAʻole, no Kohala mai au. A, ʻo ia. Kēlā ʻohana Rosa. ʻAe. A, ʻo ia. Nui ka poʻe Rosa ma Kohala. A, koʻu ʻohana. A i laila ʻoe i hānai ʻia ai, ʻeā? ʻAe. Ua hānau wau ma Siamoku a neʻe a hānai ma Kohala. Hele ʻoe i ke kula ma laila? ʻAe. Ua kipa wau ma ke kula kiʻekiʻe o Kohala. A, ʻo ia. A hoʻi aku ʻoe i laila, ʻeā, kipa i ka ʻohana. Ma laila nō ka ʻohana a hiki i kēia manawa? ʻAe. A pehea ka nui o ka ʻohana? Nui, nui. He mau kaikuaʻana, kaikaina paha kou, a pehea? Ua loaʻa wau hoʻokahi kaikunāne, akā, um, nui ka, um, tita a me palala no koʻu makuahine a me koʻu makuakāne. Oh, no laila nui nā ʻanakala, nā ʻanakē, ʻeā. A noho ka nui o lākou ma ʻō ala, ma Kohala. A, ʻo ia. E komo mai ʻoe i ke kula nui, a ke ʻimi nei ʻoe i kau kekelē. Āhea ʻoe e puka ai? Oh, i ka, i kēia makahiki, ka mahina ʻo Mei, ua e puka aʻe au. Oh, maikaʻi. A ma ke kūlana hea, ma ke kumuhana hea? ʻO wai ke, ke kumuhana? A ua puka wau me koʻu kekelē i ka hana. Oh, A me ʻo ia. koʻu palapala i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi, maikaʻi. Ma ka ʻoihana, kēlā ʻano mālama ʻoihana. Oh, maikaʻi. Hiki iā ʻoe ke mālama i kā mākou ʻoihana. ʻAʻole hiki iaʻu. Makemake wau e kōkua me ke keʻena kaiapuni. ʻO ia, me nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā. Ua ʻo ia kahi o nā pane i loaʻa mai i kaʻu nīnau ʻana iā ʻoukou i hea ana ʻoe, ʻeā, a pehea ana e pili ai ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoe. Hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai i hea ana ʻoe? A i kēia kau, komo wau i ka papa ʻehā. A i ka mahina, i ka mahina ʻo Mei o kēia makahiki, e puka aʻe wau mai ke kula nui o Hawaiʻi. A makemake wau i ka palapala e kōkua i ka poʻe Hawaiʻi. Inā hana wau i ke keʻena hana, hiki iaʻu ke hāʻawi i nā ʻoihana no ka no ka poʻe i hoʻokae ʻili ma mua. A, ʻo ia, ʻae, ka poʻe i ʻano hoʻokae ʻia, ʻeā. A he manaʻo kou e hana me ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi kekahi, ʻeā, ʻo ia kāu i ʻōlelo ai. I hea ana ʻoe? He manaʻo kou i hea ana? ʻAe, ua kūkākūkā wau me Kawehi Luke e pili ana koʻu pahuhopu. ʻAe. A ua ʻōlelo ʻo ia iaʻu, ʻaʻohe keʻena kaiapuni ma kēia moku i kēia manawa, aia ma Hilo. Akā, ua hoʻāʻo e kūkulu i kekahi keʻena ma ke kula nui. A ʻo ia, ke hoʻokumu ʻia nei ke keʻena ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā. Makemake e kōkua me kēia keʻena no ka mea hiki iaʻu ke hana i koʻu palapala ʻōlelo Hawaiʻi a me koʻu kekelē i ka ʻoihana A ʻo ia. kahi like. Hiki ke hoʻohana i kēlā mau kalena i loaʻa mai. Pehea, hiki iā ʻoe ke kikokiko? ʻAe, Me ka ʻāwīwī loa? ʻAʻole me ka ʻāwīwī loa, akā hiki iaʻu ke kikokiko. A pehea, maʻa ʻoe i ka lola uila? ʻAe. A ʻo ia? Hmm, ʻae, he waiwai ko laila. Nui ka poʻe ʻimi. A pau kau kekelē i kēia kau, ʻaʻole paha ʻoe hoʻi i nā papa ʻē aʻe? ʻAʻole paha. A ʻo ia. No ka mea, paʻa paha ʻoe i ka ʻoihana. ʻAe. A ʻo ia, he maikaʻi. ʻAʻole ʻo ʻoe hoʻokahi ka mea akamai ma kēlā ʻano ʻoihana, ʻeā? Ma loko o kēia papa ua pūʻiwa wau, ma loko o nā haumāna ma kēia kūlana kiʻekiʻe, aia ʻelua me ka hiki ke mālama i ka ʻoihana. Ua ʻimi i ke kekelē ma waho o ka ʻoihana ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo ia kahi mea e kākoʻo nui ʻia nei. Mai ʻimi wale i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻimi i kou akamai ma kahi ʻē kekahi. I hiki ke hoʻohana ma nā kula kaiapuni, ma nā ʻoihana like ʻole. Hoʻolauna mai au i kou hoa papa, a e, ma, ma ʻaneʻi ʻoe. Hiki iā ʻolua ke walaʻau iho. Aloha nō, ʻo wau ʻo Leilani Poliʻahu. A no Kohala mai koʻu ʻohana nō hoʻi. ʻAe, ʻae. Oh, ua ʻike mua ʻolua. ʻAe, ua, ʻae. Ua pili koko paha ʻolua. ʻAʻole wau ʻike, ʻo ia paha. ʻAe Pili paha. ʻohana nā kānaka a pau mai Kohala, ʻAe. wahi a koʻu pāpā. Āhea ʻoe e puka mai ai e Leilani? Āhea lā, um, ua puka iho nei au i kēlā kau aku nei me ke kekelē moʻohelu, a ua hoʻomaka iho nei au ma ke kula hoʻonaʻauao, um, makemake au e lilo i kumu kaiapuni. No laila, manaʻolana wau e puka ana wau i kēia makahiki aʻe me ka palapala um, hoʻonaʻauao. Ia palapala kumu, ʻeā, lilo koke ʻoe i kumu. E he aha kou ʻiʻini e hana ʻoe ma ke kūlana makahiki ʻehia? Um, well, ma mua, ua makemake au e aʻo i ka, ma ke kula kiʻekiʻe, um, i nā papa pili i ka ʻoihana. Akā, wahi a ka poʻe ma ke kula hoʻonaʻauao, ʻaʻohe papahana no nā kumu kaiapuni. ma ke kūlana um, kula kiʻekiʻe. No laila, ua ʻōlelo lākou inā makemake au e lilo i kumu kaiapuni, pono au e ʻimi ka palapala no ke kula haʻahaʻa. So, ua manaʻo au, oh, hiki iaʻu ke hoʻomaka ma ke kula haʻahaʻa a hoʻoikaika i koʻu ʻōlelo, a laila, um, ma hope hiki iaʻu ke um, hoʻololi a lilo i kumu um, ma, no ke kula kiʻekiʻe no nā papa pili i ka ʻoihana. Kala mai, he uh, kamaʻāina wau me kou makuakāne. Uh, he kumu ʻo ia ma ke kula waena o Kailua. He kumu nō hoʻi ʻo ia, kumu mele. Um, aʻo ʻo ia i ka papa pana mele paha, me pana. Pana, ʻae. Yeah. ʻAe. ʻO ia paha ke kumu i koho aku ai, ke koho ʻia kēia, uh, kēlā kūlana, ke kūlana kiʻekiʻe. ʻAʻole, um. Akā, manaʻo au, kūpono, maikaʻi nō hoʻi kou, kou mea kūlana kēia ka ʻoihana. A inā ʻaʻole ia i komo i ka papahana no ke kula kiʻekiʻe kaiapuni kēia manawa, hiki paha ke hoʻonohonoho i kekahi papahana i hiki ke hui pū ʻia me kēia papahana ʻoihana. No ka mea, he pono a nā keiki, a he pono ma ke kula kiʻekiʻe. Nui ka hoihoi e ʻike wau i nā keiki, nā ʻōpio ma Kailua, ʻaʻole lākou, no ʻaʻole kēia he kula kaiapuni, akā nui ko lākou hoihoi i ka papa kēlā papa moʻohelu, kēlā ʻano mau mea. And nui la, kā lākou ʻiʻini i kēia papahana ʻoihana. Manaʻo lākou ma hope o ke kula, komo paha i kekahi ʻoihana pili i kāu kuleana. Yeah. He pono. ʻAno hopohopo wau i ka lohe ʻana i kāu ʻōlelo pili ana i ka ʻōlelo a ka poʻe alakaʻi ma kēlā kula hoʻonaʻauao. I kā lākou ʻōlelo, oh, ʻaʻohe papahana ma laila mai hoʻolālā. A inā ʻaʻole hoʻolālā ʻia, ʻaʻole loaʻa ana. Ka nele kēia manawa nā kumu kula kiʻekiʻe no nā kula kaiapuni. A inā he ʻiʻini kou e lilo i kumu kaiapuni, manaʻo au, Pono e mea mālama i kēlā ʻiʻini ma ka ʻao ke kūlana kula kiʻekiʻe, ʻo ia ka ka noʻonoʻo nui, ka manaʻo nui ma nā i nā poʻo nā naʻau o nā makua i kēia mau lā, ʻeā. A kamaʻilio wau, mau wau me Noʻeau Warner e pili ana i ka pilikia um me ke kula hoʻonaʻauao. ʻAe. ʻAʻole lākou paipai nui i kēia polokalamu. Um, wahi a lākou, um, no nā papa i koi ʻia um, no nā kumu. ʻAʻohe papa ʻōlelo Hawaiʻi i koi ʻia no nā kumu kaiapuni. A manaʻo au he pono, pono, pono au e komo i nā papa makahiki ʻehā a me nā papa ʻē aʻe nō hoʻi. Nā papa ʻōlelo i loko o ka papa, ka ʻōlelo i ka papa kaiapuni. No ka mea, ʻokoʻa ka ʻōlelo nui nā hua ʻōlelo hou a nā kumu kula kaiapuni. Aʻo ʻia ma loko o ka papa nō, ʻaʻole i aʻo ma ma waho o ka papa kaiapuni. A he pono kēia. He mea hoihoi kēia, ua komo wau he mea ʻelele wau ma ka HSPA Convention, ke, kēlā ʻaha i kēia makahiki, ʻekolu makahiki, a kekahi o nā, nā pila i hoʻokomo ai, pili ana i kēia hoʻopaipai ʻana i nā, i ke kula hoʻonaʻauao e ʻimi a loaʻa i mau kumu kula kaiapuni a hoʻoikaika i kēlā papahana e aʻo aku i nā kumu e lilo i kumu kaiapuni. A ua paipai ʻia a ka hapanui o nā ʻelele, nā moho ma laila, ua koho ʻia, ua ʻāpono wale, a ua hauʻoli wau, hau, aia wau me kahi kumu kaiapuni ʻē aʻe ʻo Lehua Vincent mai Maui mai. A paipai nui māua me ka hapanui o nā moho ma laila. No laila ua holo pono a he manaʻo o kēia He aha ka huaʻōlelo no union? He, he ʻano hui, huina nā kumu HSPA. Akā, kākoʻo lākou i nā, nā kumu e, ma nā kula kai, a, kula aupuni, ma nā mea like ʻole. A he mea nui kēia, he mea maikaʻi, a, e ʻike ke kākoʻo i ke kula kaiapuni, ʻimi i nā kumu hou. ʻO ke, ke noʻonoʻo nei kēia hui ʻo HSPA i kēia mau nele a nā pono o. nā kula kaiapuni a kākoʻo ma kekahi ʻano. No laila, aia ʻoe i ke kula hoʻonaʻauao kēia manawa, ʻeā? ʻAe, ua hoʻomaka wau i kēia kau. A aia ʻeono wale nō haumāna ma ke kula hoʻonaʻauao e ma kēlā polokalamu no nā kumu kaiapuni. ʻO kēia kēlā pedum, ʻokoʻa? Um, ʻae, ʻokoʻa iki kēlā PD, ʻae. Aia ʻelua papa i kāpae ʻia no nā kumu kaiapuni. ʻOkoʻa iki mai ka PD maoli. Aia ma lalo iho. Eia naʻe he kūlana like ko kēlā kumu pedum me ke kumu maʻamau, ʻaʻole anei? ʻAʻole wau ʻike. Um, ua kamaʻilio wau me Noʻeau, a wahi āna, ua makemake lākou, um, e, he aha, um, kāpae i kekahi mau papa i maʻalahi a i ʻāwīwī ka hele kula ʻana, no ka mea, nele loa i nā kumu kaiapuni ʻole, no laila, um, ʻokoʻa iki. A inā pono nā kumu kaiapuni e hoʻokō i nā koina o ke kumu maʻamau a me nā koina o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma luna ona a me ke koina o ke aʻo ʻana i nā huaʻōlelo hou no ke aʻo ʻana, a he, he luhi kēlā ma luna aʻe o ka hana maʻamau. ʻEā, he makahiki hou aʻe paha o ka hana no ka hoʻomākaukau ʻana. ʻAe, ʻaʻole paha paʻa kēlā ala e hele ai, ʻeā, ʻo ʻoukou poʻe hou, ʻo ʻoukou ka poʻe paionia, ʻeā, ka poʻe kālai nei i kēlā alanui. Kaipo, ʻaʻohe ou hoihoi lilo i kumu kaiapuni. Ua manaʻo ʻo ia ua pakele, ʻeā, huki hou ʻia mai. He kākoʻo ma kekahi kūlana paha. ʻAe, makemake wau akā i kēia manawa ʻaʻole makemake wau e hoʻi i ke kula. Ua lawa, ua lawa ʻoe, ʻeā. Maopopo, maopopo. Mamake ʻoe hana no kekahi manawa, hoʻi paha auaneʻi? ʻAe, ʻae. A, ʻo ia, ʻo ia ana nō. ʻO ia koʻu manaʻo. Koʻu puka ʻana mai ke kula nui loaʻa ke kekelē, BEd, ʻeā. Manaʻo e aʻo pono, a hele pololei i ka papa, aʻo, a pēlā nō a hiki i kēia manawa, ʻehā makahiki e kokoke piha ʻelima makahiki. Akā, ua noʻonoʻo au kekahi lā, ʻelua pule aku nei, makemake loa wau e hoʻi i ke kula loa, no ka mea, ma ke kula aupuni, ʻaʻole hiki ke holo mua inā ʻaʻole i mea hoʻomaikaʻi ʻia kou mau helu kaha ma ke kula nui. Inā loaʻa kahi mau mea ma hope, ma waho o ka BEd, ka BED, maikaʻi ana ka uku, maikaʻi ka loaʻa, a hiki ke holo mua a piʻi i luna kēlā ala uku. Ala piʻi uku. ʻEā, ʻo ia hoʻi. ʻAe. No laila, e hoʻi ana ʻoe i kahi lā. Kahi lā. ʻAe. Pēlā wau, mamake wau hoʻi i ke kula. ʻEā, ua hala, ʻeā, komo wau ke kula ma, ma hope pono o ke kekelē, lilo i kumu, ʻumi makahiki kēia manawa. Mākaukau e hoʻi hou. Mākaukau paha. ʻAʻohe aʻo i ʻoi aku ma waho o ka aʻo ʻana i loko o ka papa. Inā lilo ʻoe i kumu, pēlā i aʻo pono ai, pēlā au i aʻo mai ai, hō, ʻokoʻa nā mea na, i aʻo ʻia i loko o ka papa kulanui, a kou hana ʻana i loko o ka papa, ʻokoʻa nō. ʻO ia. ʻO kēia manawa, ke hele nei nā haumāna ma loko o kēlā papa ʻōlelo i ka papa kaiapuni, hele i ka ka papa kaiapuni, ʻeā? And ua like anei kāu i aʻo ai ma ke kulanui me kāu e aʻo aku ai ma ke kula kaiapuni? ʻOkoʻa loa, um, no ka mea, ma ke kula kaiapuni, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ke aʻo ʻana. A ma ke kula hoʻonaʻauao, aʻo wau i nā mea ma ka ʻōlelo haole, no laila, um, paʻakikī, um, pono au e unuhi i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a manaʻo au ʻoi aku ka waiwai o kaʻu mau papa ʻōlelo Hawaiʻi ma mua o nā papa hoʻonaʻauao. I ka hoʻomākaukau ʻana iā ʻoe e aʻo aku. ʻAe. Aia kekahi papa, he papa hou kēia ma ke kula nui, um, aʻo ʻia e Noʻeau, um, he papa no ka ʻōlelo no nā kumu. A maikaʻi loa kēlā papa. Aʻo mākou pehea e aʻo ai i ka makimakika me ka ʻepekema, nā huaʻōlelo hou he nui. Um, manaʻo au he papa maikaʻi kēlā no nā kumu kaiapuni. A hoʻouna ʻia ʻoukou e hele i ke kula kaiapuni, ʻaʻole anei? ʻAe. Um, ʻEhia manawa? Well, no ka papa noʻeau, um, e, ʻelua paha manawa. Akā, um, ke hana nei wau i ka ʻOP no ka, no ke kula hoʻonaʻauao ma ke kula kaiapuni ʻo Pūʻōhala. ʻAe, ke hana. Pili kou home, aia ʻoe ma Kaneohe e noho nei ia. ʻO wai kou kumu e pili ai? Um, ke hana nei wau ma lalo o ka Hoʻokele Crabbe, he kumu helu ʻekahi ʻo ia. Aloha inā ke hoʻolohe nei ʻo ia. Ua hele ʻo ia i ka hoʻokūkū ma Hilo. Ua ʻike ʻoe iā ia? I laila paha ʻo ia. ʻAʻole i ʻike ʻia. ʻAʻole pono e ʻike, lohe wale kēlā leo. ʻO ia. E aloha e ka hoʻokele. ʻAʻole naʻu e kuhi aku. Akā, ʻaʻole wau i ʻike maka iā ia ma laila, ua ʻōlelo ʻo ia i, i ka Pōʻalima ʻo ia i hiki aku ai, a Pōʻaono ʻo ia i hele ai i ka hoʻokūkū. ʻAʻole naʻe wau i ʻike maka iā ia. Ua kakali wau a hoʻohenehene auaneʻi iā ia. Eia kā wau ma luna o ka lekiō, kala mai, nāna i nīnau mai. ʻAuē, e ʻike ana wau iā ia i ka lā ʻapōpō. So he aha kāu hana i loko o ka papa ma lalo o kēia papa ʻOP? Um, i nā pule mua ua nānā wau a kōkua iki i nā haumāna. Akā i kēia mau pule, um, hiki iaʻu ke aʻo aku i kekahi mau haʻawina. A hoihoi wale. Yeah. Papa ʻelua kēia. ʻAe. ʻAe. Maikaʻi. Keiki helu ʻekahi. Ke, ke mau nei kou mākaukau e lele aku. Mai makaʻu, mai makaʻu. A ke hiki koke aku nei i ka hopena o ka hola. He wahi ʻōlelo kāu i ka poʻe e makemake nei e lilo i kumu, a i ʻole ka poʻe me ka manaʻo e komo mai i nā papa ma ke kula nui o ma kahi ʻē paha. He wahi ʻōlelo aʻo paha kāu i ka poʻe hoʻolohe. Ua ulu ʻoe a makua, a he manaʻo maikaʻi paha kou e hoʻolaha ai. Ah, um. Loʻohia i ka manaʻo. Makemake au e paipai i nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi inā hoihoi ʻoe i nā, i ke aʻo ʻana. Um, makemake au iā ʻoe e noʻonoʻo e pili ana i kēia papahana um, no ke kula kaiapuni. Um, he papahana maikaʻi loa kēia a nele loa i nā kumu kaiapuni a a makemake au e mahalo aku i kaʻu kumu mua ʻo Kamoaʻe Wack nāna i uh, paipai nui iaʻu e lilo i kumu kaiapuni. A ʻo ia nō, ʻo ia wale. Mm, ua hopu ʻia kēia lawaiʻa iā, iā ʻoe. A, ʻo ia, a he lawaiʻa maikaʻi Hoʻomanaʻo, ʻo ia kekahi. Haʻaheo wau nānā i kēia wahine no ka mea, hoʻomanaʻo au ʻelua makahiki aku nei, he haumāna wale nō ʻo ia ma lalo o um, Kamoaʻe, a kēlā manawa, ʻano kokoke ko māua hale ma Kaneohe. A akā ʻaʻole au i kamaʻāina iki me kēia. A kona papa hele mai i koʻu hale, ua kamaʻāina wau me kona makuakāne. Ua noi ʻo ia iaʻu, hiki paha kaʻu kaikamahine, he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia kēia manawa ma ke kulanui, pono he haʻawina kāna e kamaʻilio ai me kekahi ʻohana kaiapuni. Pehea, hiki paha iā ia ke kipa mai i kou hale a kūkākūkā me ʻoukou? Ua ʻae wale a pono, ua hele mai ʻo ia kipa mai, nīele, nīele wale me kona mea mīkini hoʻopaʻa leo, a mea mai ʻo ia, oh, he haʻawina kēia no Kamoaʻe Wack, no laila, kūkākūkā wale. A ua holo mua wale e hoʻokahi, ʻelua paha mau hola, a ua pūʻiwa wau i ka, ka mākaukau o kēia haumāna ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a kona hoihoi a maikaʻi kona mau nīnau e nānā kēia manawa he manaʻo kona e lilo i kumu. ʻAe, ua mōhala maikaʻi ʻo ia. ʻEā. ʻEā, mahalo. A ʻo kēia kekahi i mōhala maikaʻi mai ka launa mua ʻana mai, he wahi ʻōlelo hope loa kāu e Kaipolani. ʻAe, makemake wau e ʻōlelo. Pono kākou e komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi a aʻo mai i kēia. ʻōlelo makuahine o kēia pae ʻāina no ka mea, i kuʻu manaʻo, inā make ka ʻōlelo Hawaiʻi, make koʻu lāhui. ʻAe, no laila, hoʻoikaika. A paipai i ka poʻe e aʻo ana, ʻeā? ʻO ia kahi mea waiwai. E pehea, he wahi ʻōlelo hope loa paha kāu e, e, e ka loio? A mai poina i ka ʻōlelo Hawaiʻi, mai poina i ka nohona kahiko, no ka mea hiki ke hoʻōla i ka honua. A, ʻo ia? Okay, he leo paipai kēlā. ʻO ia lā. A, eia lā, he mau minuke pōkole koe e tuti mai. No laila, eia kākou. I kēia pule aʻe, ua kono wau kahi poʻe haumāna i koe ʻekolu paha. ʻO wai ana kēia pule aʻe? ʻO Ioane. ʻO Ioane. Ua, ua holo. Ua holo nō. Kēlā pule aku nei. Malia Kalama. Malia Kalama. ʻO ka hui lauleʻa kēlā, ʻo Kalama me, me Malia me kahi mea ʻē aʻe. ʻAuiki Kailoa, ʻo ia lā. ʻAe, ka wahine muʻumuʻu kēia manawa. Akā, maikaʻi aʻe paʻa e minamina. Haki kona wāwae. Inā ʻaʻole i haki, ʻo ia paha kahi o nā maka mua. No laila, e neʻe ana. Pehea, kokoke pau ke kau. E komo, e hana ana ʻoe i kēia kauwela me nā papa ʻōlelo Hawaiʻi? Pēlā paha. Ma ʻoe paha, unuhi puke, hoʻoponopono. He papahana nui kaʻu. He aha kēlā? He, he project. Oh, ʻae, papahana unuhi paha. He unuhi nō, unuhi puke, so ʻo ia nō kaʻu hana. Ua haʻalele ʻo Hana Pau ē i kēlā keʻena kēia manawa, no laila, ʻokoʻa paha, aia kahi mau puke Me aʻu i unuhi ʻole ʻia mai kēlā kauwela aku nei, so kala mai inā aia kēlā kanaka pani hakahaka e lohe nei. ʻAʻohe mea pani kēia. ʻAʻole i koho ʻia kēia manawa ke ʻimi nei i kahi kumu. Nele paha kekahi o nā haumāna i hana? Koho mua lākou i kumu. ʻAe, ʻo ia nō. ʻO ia nō. Akā, mai huki kahi kumu ʻōlelo Hawaiʻi mai ka papa aku, no ka mea, ʻaʻole lawa. ʻAe. Aia paha kahi mea maikaʻi a mākaukau ma waho ala. Koe aku. Mai poina aia ana ka hoʻomoana kēia hopena pule. I laila ana ʻoe? Oh, ʻae. Kēia pule aʻe, eh? ʻAe. ʻAʻole. Kēia hopena pule. He hālāwai ko kēia hopena pule aʻe. ʻAe. I laila paha wau, akā ma ka hoʻomoana kekahi. Oh, ʻo ia. E moe ana wau ma laila a hana i ka hālāwai no kahi hapa o ka lā. Yeah. Yeah. Akā e maikaʻi ana. Ma lalo o Makalapua. No laila, e maikaʻi ana. ʻEu. ʻEu. A ʻo ia, ua hiki mai ka hopena. He manaʻo kou e ka keiki hele ʻole, ua haʻo nui ʻia kou maka ma Hilo e te oa. Mahalo. Ua haʻo wau iā ʻoukou a pau. Nō, no, ʻike maka wau iā ʻoukou ma ke kīwī. ʻIke maka. ʻO ia lā. I ka nani aʻo Hilo Hanakahi. A he lohe pepeiao wale nō ko kākou no kēia lohe pule aʻe, ʻeā, i ʻaneʻi ana nō. No laila, aloha a hui hou a hiki i ia manawa. Aloha.